Ko te tūmanako kia haumaru koutou i tēnei wā. I whakauru ahau i tēnei tau ki AUT, ko te Intermediate Māori te ingoa o tēnei pepa. Kua tae mai te wā mō taku aromatawai whakamutunga. Ko te kaupapa nui o tēnei aromatawai ko te pakiwaitara. I tohutohua mātou ki te kōwhiri tētahi o ēnei kōwhiringa e toru. Tuatahi, um, kōrerotia he pakiwaitara Māori tuku iho. Tuarua, um, waihangatia um, tētahi pakiwaitara hou. Um, tuatoru, um, whakamāoritia uh, tētahi pakiwaitara mai i tētahi atu uh, ahurea. Nō reira, Kua kōwhiri au ki te whakamāori i te pakiwaitara o Qābīl rāua ko Hābīl mai i te iwi Ihirama, um, ko Cain and Abel te ingoa Pākehā o tērā. Um, anei taku aromatawai whakamutunga, anei te kiriata. I te tīmatanga o te ao, i noho a Poropiti Adam ki tana hoa rangatira ki a Hawa. Ko Poropiti Adam te tangata tuatahi, Ko Hawa te wahine tuatahi. Ko rāua te toi o ngā tāngata katoa. Ko Kābīl rāua ko Hābīl ā rāua tama. Ko Kābīl te mātāmua, ko Hābīl te pōtiki. I tonoa tēnei tokorua ki te tuku i tētahi patunga tapu ki te Atua. I whakaae te Atua ki te patunga tapu o Hābīl. Ka riro te mana i a Hābīl, i te mea he tangata ngākau pai, whakaaro pai, tino tika hoki. Ehara a Kābīl i te tangata pērā. Nō reira, ka pūhaehae a Kābīl, ā, ka kapatau ia ki te patu i a Hābīl. Ka kī atu a Hābīl ki a Kābīl, Mēnā ka toro mai ōu ringa ki te whakamate i au, e kore ōku ringa e toro atu ki te whakamate i a koe. E wehi nei ahau ki te Ariki o ngā ao katoa. Ka whakatūpatu atu ia i tana tuakana, he hara nui hoki, ā, he inati rawa nō te whiunga, engari auare ake. Kāore a Kābīl e whakarongo atu. Ka kī a Kābīl, Whakamutua ō mahi pai, kei riri ahau. Ka whakahoki atu a Hābīl, Kāua e riri, whakamutua ō mahi kino, kia kore ai koe e rīria e te Atua. Ka whakarongo a Kābīl ki tana rēwera. Kātahi ka patu ia i tōna teina. Ko Hābīl te mātāngohi, te mate tuatahi o te ao, ā, ko tērā mea te kinonga tuatahi o te ao. Ka pouri te ngākau, ka patua hoki ia i te māteatea i tāna mahi ki tana teina. I pīkau atu a Kābīl i te tūpāpaku o tana teina ki tētahi atu wāhi. Kāore ia i mōhio he aha te mahi ki te tinana mate. Ka tangi ia, E taku tēnā e, he aha ahau i pēnei ai? I pau ngā roimata o Kābīl i te pouritanga. Ka kī tōna wairua i te āwangawanga. I a Kābīl e hīkoi ana, Ka tukuna ihotia e te Atua he manu kōkako ki te whakaatu i a Kābīl me pēhia te tanu tūpāpaku. Nō reira, he aha te tohutohu o tēnei pakiwaitara? Hei tā Kurānu, te pukapuka tapu o ngā iwi Ihirama, he whakaakoranga kei roto i te pakiwaitara o Kābīl rāua ko Hābīl. Mō ngā tāngata katoa, he ōrite te whakamate tāngata ki te whakamate i te ao. Engari, he ōrite hoki te whakaora i tētahi mea ki te whakaora i te ao. Huakina ngā whatu kia tuwhera ai te ngākau. Kei te noho herekore tātou. Mā tātou anō ā tātou mahi e kōwhiri. He whawhai mutunga kore i waenganui i te pai me te kino. Whakaaroaro mai, he aha te tangata i patu ai i tētahi atu kia mate? He aha tātou i whakaae tonu ai kia patua ētahi atu? Nā te apo, te mau āhara, te pūhaehae rānei. He aha tēnei ao? He aha te mea nui o te ao? Me ako mai tātou i ēnei pakiwaitara.